Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne YouTube. Azul fell-akent, mreḥba yes-kent ar la chaîne-inu. Ass-agi-nni, wwiɣ-akent-id taberkukest. Teẓramt, mi d ccetwa, nḥemmel ad nečč lḥaǧa yeḥman. Voilà, tagi taberkukest-agi nxeddem-itt-id di ccetwa. Et après, aṭas i yellan les recettes n tberkukest. Voilà, tagi nxeddem-itt-id i ccetwa. Voilà, je vous laisse regarder. Dagi neḥwaǧ lbaṭaṭa, lɛes, ciṭuḥ kan, llubya n leqbayel, neɣ wid s-iqqaren llubya n Mleɛyun, ṭumaṭic, lebṣel, ticcert, taqeṭṭiṭ, ciṭuḥ kan, ṭumaṭic n tbewwaṭ, taɣenǧawt-nni kan n lqahwa, ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ, lkusbar, ras lḥanut akked lmelḥ. Dagi tlaq-aɣ tberkukest. Dagi ad ẓḍeɣ lebṣel akked ticcert. Je vais mixer l'oignon avec l'ail. Dagi ad sserkmeɣ ciṭuḥ llubya-nni n leqbayel. Ad rreɣ ciṭuḥ n zzit daxel ukaṣrun. Ad s-rnuɣ lebṣel-nni akked ticcert. Voilà, ad t-neqlu akka ciṭuḥ. Voilà, on le laisse quelques minutes, 1 minute à 2 minutes. Je rajoute les pommes de terre, ad s-ternumt lbaṭaṭa. I dagini ad slexseɣ lɛes-nni. Voilà, avec l'eau chaude. Ad slexsemt lɛes-nni, xedmeɣ-as aman yeḥman. Voilà, ad s-nernu ciṭuḥ n tqeṭṭiṭ, ciṭuḥ kan. Llan wid i s-ixeddmen aqeddid neɣ lexliɛ, kul yiwen amek i s-iqqar. Je rajoute les tomates. Là, j'ai une purée de tomates. Ad teqlumt. Une cuillère à café de tomate de concentré. Ad s-ternumt taɣenǧawt-nni n lqahwa n ṭumaṭic n tbewwaṭ. Taberkukest-agi nxeddem-itt-id i ccetwa. Ciṭuḥ n lɛes, ciṭuḥ, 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 mačči aṭas. Ciṭuḥ n lɛes, ciṭuḥ n llubya n leqbayel, tabaṭaṭat, voilà, akken i kent-id-nniɣ, aṭas les recettes i yellan n tberkukest. Taberkukest n lxeḍra, aṭas i yellan. Tagi nxeddem-itt-id i ccetwa. Voilà, un peu de sel. Ad as-terremt les épices-nkent. Ciṭuḥ ifelfel aberkan, poivre noir. La coriandre en poudre. Paprika. Ras lḥanut. Voilà. On mélange. Voilà, teqlemt bien. Mi teqlemt irkel, après tmerqemt s waman yeḥman. Voilà, et là je rajoute l'eau chaude, toujours. Teẓramt mi d ccetwa, yella usemmiḍ, nxeddem-d akk leḥwayeǧ-agi akk yesseḥmuyen. Voilà, dagi ad sserkmeɣ ciṭuḥ taberkukest-nni, même pas 2 minutes, ciṭuḥ kan, après ad tkemmel daxel useqqi. Là, je rajoute les lentilles. Ternumt lɛesni, teslexsemt déjà. Voilà. Llubya-nni leqbayel. On mélange et on les laisse. Voilà, quelques minutes après, je rajoute un piment. Ad s-ternum tifelfelt, ma ur tḥemmlem ara aqerḥan, c'est pas la peine ad s-ternum tifelfelt. Mais berkukes, amek i s-qqaren, s ifelfel, mu qerriḥet ara, ur tettibnin ara. Dagini rniɣ-as taberkukest-nni. Terkem kan ciṭuḥ, après ad qqreɣ-tt ar daxel. Voilà. Ad teǧǧemt encore ciṭuḥ, on les laisse quelques minutes. Ilaq ad tesɛu ciṭuḥ la sauce, axaṭer mi ara teqqim après tettus. Il faut laisser un peu de sauce. Voilà, après elle devient comme ça. Voilà le résultat final. Ttmenniɣ d la recette i kent-id-iɛeǧben. Voilà. Ma d nekkini ad kent-id-iniɣ ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa Rebbi, bqa ɛla xir. Čenčen tizebgatin.